So hey guys, jotono lamsok firo ani YouTube channel o khaklayo noro jotono kaham tongbai na hinai inke ang tabuk noro thumbnail tai title nugui no saiman khna yang reels rok khailai tongo na hadi inke ani dol roxy omo jeng tabuk thanglai ni nai tongo restaurant no norok to title tai thumbnail nugui no saiman bai khna inke noro ani video no paithak jora nai tongdi jotono ang kisa ke phunugui tongnai hinke tabuk to cheng baso kalai kha borok hinke ayango khoroknoi yango cheng yango kani khoroknoi to hinke cheng omo restaurant no thangmani hinke kuno asuk chanani hinai thangmani ya chinti prasarok bo tongo hinke ani dolni aro bini dara tongo ta hinke bono berma rwnani bagui thangmani ba berma chaya tongmaya ba cheng bahai diba hinke aboni bagui thanglaimani berma rwnani hinui ta hinke borok sawo kisa phaidi norok mangna charenai hinsauke cheng thanglai ta pura jotono marang laijak yana side tui rok khardi hinsa de tamas thana rok khardi hori hinsa de saya gaw rok hane khaide adai khaide khaide selfie one selfie hoi selfie bukan serangin orang nak lara bukan bagi kak serangin orang bersingkat serangin puluh kali cuma lain libo kalai puluh se macam orang lain lah apa itu tomorrow pas foodman Thaisingono rokje songnai nukmani abono chinti prasano abobo bono songno mangna chari rohna ini sama ba hinke chengchai thanglai sinai hini no bathaklai keta o jaga o hinke oro jaga borok songmani o saka o songta hinke chengbo sat saka o kisa berainai na hinai hai berailai tonglai keta kok salai tabuk hinke cheng bisingo hapka restaurant bo asuk to thaya mane chikon sano oro tabuk cheng tam order khainai nai tonglaio naitok to naitok belai naitok hai pano tabuk kisa dipone jora ba o jaga o borok kwring tongkhata bato bangweng kisa engke tabuk kisa hai video rok seinai nai ke tangbo bahai rok nei salai ja tabuk ke chini chamun sabai hata mohingke jinis chamung sokpaika do ice cream ta tabo ang test khainani bagui bahai hinai nai tongo belai thokha ice cream mo hinke borok jotono chalai tongo oro video ni sawon karimali tamni hinke oro jaga o belai gan tam laijak hinke copyright kalainai amoni bagui asuk khnari maliata tabuk hinke chini tai kaisa chamung sokpaika chalainani bagui berai ready laijak do Chứ mày phải làm là tao làm tin để sắp thành cả tabuk ke warna ni bagui reading jak pora marke tang tong mamani lai suka chengar chalai pro chini chamung pura sok bai bai ko hai nanglai suka chengkhe busuk
chicken pizza do bo kokse koklian bukukni ge tabuk chalainani opung suka chang chalaimang bukuk je thaglali yang rwphainai basket rwphaio mangna chamani bahai chalai sukata chwng bahai rang bo rwna nangya hwnkhe je rwphaijak je kwchak haino chalaikha borok je rwphainai rok phaikha hingke no chino mangsokpainai bui o wanajak sina paneer pizza sokpaio ka tei amo hingke noodles chabailali amo hingke chwng parcel se khai matlang thangsinai tamoni hingke aske chakha belai no bohog rok wngkha aboni bagoi chwng chai simalia pora amono hingke chwng parcel sema khaisinai hinui parcel sema khaisio belai chalaikha suka ba chamang chabai paila kisa bathagi rest khai thangnai hinai oi chengmani direct chawi ongkho laika chawi ongkho laika bukulok ti kalaijak sangnai pura bakot pura narok bakol aja kok ayah